Ukuba buyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, ngoyena mntu esiyenzele yena le cawa. Ukuba ke ubuhleli kwi-all night prayer, ngoku unefiva, le cawa siyenzele wena. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Siyanamkela kwisiqendu sanamhlanje secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andiyemdedwa, ndiyabana lo mkhosi. Bawo, igama lam ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi abantu bazohlala nathi de kufikelela ixesha lethu lokuphuma. Mandibulise ke koomama, ootata, oobhuti, nakoosisi, nakoontangantini, nakuye konke ke umntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKrestu. Amen. Amen. Tata, bekumnandi kwi-all night prayer? Eyi bawo, hayi man, hayi. Bekumnandi bawo, bekumnandi. Ndiyabona ke ngoku iziphumo zongalali zitya mna ngoku. Tata. Ukuba noko bendiphanganyelela ikhampani noko engathi incwadile kunezinye iikhampani, mhlawumbi ndiyofaka iphepha likagqirha ndithi andiphangeli namhlanje, kuba ke ndithanda nabaxhasi nabalandeli becawa yabantu abangacawiyo. Ndaqomba hayi mandibe lapha. Andizibonanga ke ndilapha ke bawo. Hayi bawo, andizibonanga ndilapha, ndizizele bawo. Okay, ndizizele. Okay tata. Ngenxa ke tata all night prayer bawo. Kasibonise into yokuba kwi-all night prayer benisithandaza nesithini tata? Masithandazeni yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo osezulwini, Thixo ofumaneka naphantsi kwamanzi, Thixo wethu olungileyo ofumaneka naphezu komhlaba. Wena owadala izulu nomhlaba, wena Thixo wethu olungileyo, zonke izinto ezabakho ngawe, Thixo wethu olungileyo, Thixo okho kwiindawo zonke ngamaxesha onke, Thixo omkhulu kunezikhulukazi, Thixo ungalanywa ngeliso lenyama, Thixo okwazi ukuwisa imithimba khulu, Thixo wethu olungileyo, Thixo othetha ngezwi kwenzeke, Thixo wethu olungileyo ke siza phambi kobabalo lakho, siza Thixo wethu olungileyo phambi kwetrone yakho, singasithi iinyawo zethu Thixo wethu olungileyo zifike zema phambi kwakho, Thixo wethu olungileyo. Ewe Thixo wethu olungileyo, simane sixakwa zizisiqu zethu, Thixo wethu olungileyo, simana Thixo wethu olungileyo sixakwa ziingcinga zethu, simana Thixo wethu olungileyo sixakwa kukuthetha kwethu, simana Thixo wethu olungileyo sixakwa kukwenza kwethu, Thixo wethu olungileyo. Kakade Thixo wethu olungileyo bekunyanzelekile ukuze sixakwe kwenzele wena ungenelele ubuthixo bakho. Kakade Thixo wethu olungileyo bekumele Thixo wethu olungileyo soyiseke thina, Thixo wethu olungileyo,
kwenzele Thixo wethu olungileyo usibambe, usithandamise. Kakade Thixo wethu olungileyo bekumele amadolo Thixo wethu olungileyo agevezele, kwenzele Thixo wethu olungileyo usinhlanhlathe amadolo Thixo wethu othandekayo. Thixo wethu olungileyo ke siza Thixo wethu phambi kwakho ngoku ngalo mzuzu Thixo wethu olungileyo sisithi asimbonanga Thixo wethu olungileyo ofana nawe Thixo wethu olungileyo, kwaye Thixo wethu olungileyo soze aphinde abekho ofana nawe Thixo othandekayo. Bayazama Thixo wethu olungileyo ukwenza oThixo abafana nawe Thixo wethu olungileyo, nangona Thixo wethu olungileyo mhlawumbi bangafana Thixo wethu olungileyo, kodwa zikhona iimpawu ezohlukayo Thixo wethu olungileyo, zikhona Thixo wethu olungileyo iimpawu ezigqama Thixo wethu olungileyo zibethe zidlule ezinye Thixo wethu olungileyo. UnguThixo wena onenceba, UnguThixo onothando, UnguThixo oxolelayo, UnguThixo ovayo, UnguThixo ophendulayo Thixo wethu othandekayo. Sincede ke Thixo wethu olungileyo singcambaza Thixo wethu olungileyo, sincede Thixo wethu olungileyo sisenza konke esikwazi ukukwenza Thixo wethu othandekayo. Thixo wethu usikelele Thixo wethu olungileyo ukwenza kwethu, usikelele Thixo wethu olungileyo iingcingana zethu Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo sixakwe Thixo olungileyo bubundlobongela ebenzekayo eMzantsi Afrika Thixo othandekayo, sixakwe Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo ngabantwana Thixo othandekayo abaphila ngendlela abazithandela ngayo. Sixakwe Thixo wethu olungileyo ngabubu burhulumente Thixo wethu olungileyo obungakhathaliyo Thixo wethu olungileyo, obukhathalele iziqu zabo kuphela Thixo othandekayo. Kodwa Thixo olungileyo akekho omnye umntu esinokukhala kuye, akekho omnye umntu esinokubheka kuye Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo ngoku Thixo olungileyo sothuswe Thixo wethu olungileyo zixholoxholo Thixo wethu othandekayo zokuthi Thixo wethu olungileyo isikolo Thixo wethu olungileyo besicinga ukuthi siza kuqhonqa abantu Thixo wethu olungileyo, isikolo Thixo wethu olungileyo besinethemba Thixo wethu olungileyo, abazali bethu Thixo wethu olungileyo bebethumela abantwana Thixo wethu olungileyo, bebethumela oobhuti bethu noodade bethu ukuthi bayokuzama Thixo wethu olungileyo ingomso elingcono kunanamhlanje Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo silibone Thixo wethu olungileyo lingqungqa Thixo wethu olungileyo, libonakala Thixo wethu olungileyo libheka ezantsi Thixo wethu othandekayo. Ewe Thixo wethu olungileyo ingulona ngoku Thixo wethu olungileyo uthi ngulowa, omnye uthi ngulowa Thixo wethu olungileyo phakathi kwesigqeba esikhokheleyo Thixo wethu olungileyo nabafundi. Kodwa Thixo wethu olungileyo nokuba ngubani Thixo wethu othandekayo, siyayazi ukuthi loo nto izophinda ibuye ichaphazele Thixo wethu olungileyo umntana omnyama Thixo wethu othandekayo. Siyayazi Thixo wethu olungileyo
Loo nto yenza ukuthi kumanyawo amathathu amabini esiwathathileyo singabantu abamnyama ukubheka phambili, Thixo wethu othandekayo, ngawo Thixo wethu mahlanu imathandathu kubuya emva, Thixo wethu othandekayo, Thixo wethu alaziko, Thixo wethu othandekayo, ibiliziko lethemba labantu abamnyama, Thixo wethu olungileyo, alaziko Thixo wethu othandekayo, lithemba Thixo wethu olungileyo lomama, Thixo wethu olungileyo osecaleni kwendlela uthengisa amagwinya, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, lithemba Thixo wethu olungileyo lomuntu ongutata, Thixo wethu olungileyo oqokelela itoti, Thixo wethu olungileyo ezokuthumelela umntana imali esikolweni, Thixo wethu olungileyo athi xa emthumela, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu othandekayo, andifuni ukufane nami, Thixo wethu othandekayo, kodwa Thixo wethu olungileyo ngoku, Thixo wethu othandekayo, sibona Thixo wethu olungileyo kutshiswe izinto, Thixo wethu olungileyo ezikhangeleka, Thixo wethu olungileyo ziyi-foundation, okanye Thixo wethu olungileyo izinto, Thixo wethu olungileyo ezibonakala zingangathi, Thixo wethu olungileyo zifumaneka nzima, Thixo wethu olungileyo kubantu abamnyama, Thixo wethu othandekayo, kutshiswe Thixo wethu olungileyo ii-labs, Thixo wethu olungileyo esaziyo ukuthi, Thixo wethu olungileyo ezo zinto zifumaneka nzima ebantwini abamnyama, Thixo wethu olungileyo, kukrokreleka Thixo wethu olungileyo ukuthi zizigidi ngezigidi, Thixo wethu othandekayo, eziza kudingeka ukuthi Thixo wethu olungileyo kuphinde kuqokelelwe, Thixo wethu othandekayo, balondoloze ke Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu othandekayo, banike Thixo wethu olungileyo enye indlela yokwenza, Thixo wethu olungileyo, banike Thixo wethu olungileyo isisombululo, Thixo wethu olungileyo, kwenzele Thixo wethu olungileyo into enje, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo ingaphinde yenzeke. Siyayazi eMzantsi Afrika, Thixo wethu othandekayo, Thixo wethu olungileyo, into embi Thixo wethu olungileyo iyathanda ukunwena okomlilo wedrobo, Thixo wethu olungileyo, sivile ingangathi nase-Free State, Thixo wethu olungileyo, kukho abafundi ababhubhileyo, Thixo wethu olungileyo, kukho abafundi ababanjiweyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, siyayazi ukuthi akukho mnandi ukubhubha, Thixo wethu olungileyo, kwabantwana, Thixo wethu olungileyo, akukho mnandi, Thixo wethu olungileyo, ukusuka kwabantwana kwinjongo abayiyeleyo, Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo, makungagqitheli kuvele ezinye izinto, Thixo wethu olungileyo, ukhona wena, Thixo wethu othandekayo, siyakucela ke Thixo wethu olungileyo, uveze kumadoda, Thixo wethu olungileyo, aphethe izikolo zethu okanye imfundo ezinomsila, Thixo wethu othandekayo, bakhumbule ukuthi Thixo wethu olungileyo, esandleni sabo kukho Thixo wethu olungileyo impumelelo yabantwana bamnyama, Thixo wethu olungileyo, bakhumbule Thixo wethu olungileyo, kukho esandleni sabo ithemba, Thixo wethu olungileyo, lamaqaba abazali, Thixo wethu olungileyo, kukho Thixo wethu olungileyo, abazali abalala bengatyanga, Thixo wethu olungileyo, emva yenza ke Thixo wethu olungileyo, balawule ngendlela eyiyo, Thixo wethu othandekayo, siyakuthandaza ke Thixo wethu olungileyo, phendula wena Thixo wethu olungileyo, ngoba unguThixo ophendulayo, kakade wena awulali awozeli njengomgcini kaSirayeli, Thixo wethu othandekayo, mayingabi lilize ke Thixo wethu olungileyo ukubethwa konyana wakho, Thixo
Thixo wethu olungileyo. Mayingabi lilize Thixo wethu olungileyo ukuhlatywa konyana wakho ephangweni. Mayingabi lilize Thixo wethu olungileyo ukubethelelwa konyana wakho. Mayingabi lilize Thixo wethu olungileyo ukuthatha konyana wakho ihlazo, ukuthatha konyana wakho izothela abantu bethu Thixo wethu olungileyo. Mayingabi ngathi Thixo wethu olungileyo thina bantu abamnyama Thixo wethu olungileyo xa sisiza kuwe sizokucela ifavor Thixo wethu olungileyo. Mayingabi ngathi Thixo wethu olungileyo thina bantu bamnyama Thixo wethu olungileyo Thixo wethu olungileyo sifuneka siqale sigobe umnqwazi ukuze silungelwe xa sithetha nawe Thixo wethu olungileyo. Zibonakalise ukuthi nawe unguThixo wabantu bethu Thixo wethu olungileyo. Siyakuthandaza ke Thixo wethu olungileyo ukuthi usincede Thixo wethu olungileyo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Baba wethu osezulwini, mawaphathwe ngokungcwele igama lakho, ubungane bakho mabufike endaweni yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sixolela abo basonayo thina. Ungasingenisi ekulendweni, sisindise enkohlangalweni. Udumiso malubeko kuye uyise kuye uYesu nyana nakuye umoya oyingcwele njengoba kunjalo kusekuqalekeni, kunjalo kunje uya umana kubanjalo kude kube Kwabo ke baqalayo ukungena apha kwicawa yabantu abangacawiyo, senamkela bazalwane. Yabantu ke abangena ngoku sesivule ngomthandazo, siyanamkela bazalwane. Ngoba ke siqhubekeke siye phambili. Sinesicelo nje bazalwane yokuba
sicela nje okumnikelo. Umnikelo wethu ke ulula kakhulu ukuba ukacofa usubscribe, sicela nje ucofe usubscribe. Ukuba uyakholwa ile nkqubo ungalibali ukucofa like, ungalibali nokuchaza ke kubantu oye udibene nabo into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu apha ku-YouTube. Iqhutywa ke ndim Usihle Bonani, ndihamba nalo mzalwane uAnele waKaMboni. Ngumnikelo wethu ke lowo, ngumnikelo wethu lowo. Emveni ke komnikelo siye sicele utata into yokuba asicacisele into yokuba siza kuyaphi emveni koku. Bawo sibuyele man kwi-studio zethu, Istudio zethu esiya nisaziyo. Bawo man mhlambi ayiyobantu mhlawumbe abantu bayayazi kule weekend besingekho apha ububeka utata wakho, kodwa kuzo zonke ezo zinto bawo waza uzokuhonorisha aba bazalwane. So sizama nje ukuthi bawo uThixo akuthwale wena kunye nekhaya lakho, akuthwala uThixo kule ndlela kule ndlela uza kuyihamba officially without utata engekho kulo mhlaba. Akulondoloze ke uThixo, abukhanyise uThixo ubuso bakho phakathi kwakho kunye nekhaya lakho. Lo ngconde ne mama kanene uyeke dada abukhanyise ubuso benu. Kodwa ke bawo sizama nje ukuthi yicawe yabantu abangacawiyo, uThixo anigcine nilikhaya, anilondoloze. Babo ke masikhawuleze ke sifumane okanye sibone ukuthi sizawubheka phi na emveni koku. Sikule ncwadi ke kaHabakukhi, isahluko sesisokuqala, soqala ke kuvesi yokuqala siyoma kweyesine. Habakukhi chapter 1 verse 1 up until verse 4.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi uHabakukhi ngesahluko sokuqala. Saqala kwivesi yokuqala siya kwivesi yesine. Umprofeti ukhalazela uYehova ngokunyamezela kwakhe inkohlakalo. Habakukhi chapter 1 verse 1 yokutsho ku-4 phantsi kwesihloko esithi umprofeti ukhalazela uYehova ngokunyamezela kwakhe inkohlakalo. Ifundeka ke ngolu hlobo. Isihlabo awasibonayo uHabakukhi umprofeti. Kunini na Yehova ndizibika ungeva. Ndikhala kuwe ndisithi ugonyamelo ungasindisi. Yini na ukuba undikhangelise ubutshinga ukondele okubi. Yimbuqo nogonyamelo phambi kwam. Kukho ubambano, kuphakame ingxabano. Ngenxa yoko uyekelelwe umyalelo ukuze ungaveli naphakade okusesikweni. Kuba abangendawo bayawarhawula amalungisa. Ngenxa yoko okusesikweni kuphuma kujikekile. Lelizwi lenkosi eliviwa bubumnyama bubaleke. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo kuYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Masiphinde sibulise bazalwane. Silapha kwincwadi yomprofeti uHabakhuki. Ngesahluko sokuqala. Sifunde kuverse 1 siyatsho kuverse 4. Verse 4 ufundeka ngolu hlobo. Ngenxa yoko uyekelelwe umyalelo ukuze ungaveli naphakade okusesikweni, kuba abangendawo bayawarhawula amalungisa. Ngenxa yoko okusesikweni kuphuma kujikekile. Ke bawo ndakhe ndava intetho ethi ukuba yinkokheli akudingi sihlalo. Ungadingi ke noba nemali eninzi, kodwa uba inkokheli kudinga nje kubekho abantu abazawuthi xa usithi makuyiwe kweli cala bayijonge le nto yakho, bavumelane nayo, ugqiba nabo babone into yokuba makuyiwe kweli cala. Ungadinganga sichopho esithi wena uyinto ethile kulo setting uzabe ukuyo ngelo xesha. Phinde ithi iBhayibhile mabathotyelwe abo basemagunyeni. Baze ke abantu abangamalungisa bayilandele loo nto. Loo nto ivule iloophole ethi ukuba uyazibona into yokuba awuyiyo ncam inkokheli, ngoba ngamanye amathuba bawumnguni abanye abantu bayiphiwe into yokukhokela, ayikho into nokwenziwa ngaloo nto. Babe abanye abantu beyifuna bengayiphiwanga loo nto, kodwa ngenxa yokuba kukho iloophole ethi abasemagunyeni mabathotyelwe, umntu aqonde into yokuba kubalulekile ke ngoku into yokuba ndibe nesihlalo ukwenzela ngenxa yesihlalo endikuso into endiyithethayo abantu banyanzeleke ukuba bayenze ngokuba ithethwa ngumntu osesihlalweni. Yinto endicinga into yokuba kwenzeke yona apha ixesha elide, abantu babona into yokuba ukuze izinto endizifunayo zenzeke kudingeka into yokuba ndibe nesihlalo esithile ukwenzele kungabikho mntu oza kuphikisana nam, ngoba abantu abasesihlalweni bawumnguni kubakho imibhalo okanye iconstitution ezibhalwayo okanye umthetho osetyenziswayo into yokuba ukuba awuvumelani nomntu osendaweni ethile ikhona into eza kwenzeka kuwe. Ngoko loo nto idala into yokuba ukuba umntu usendaweni yakhe bawumnguni okanye ukuloo ndawo abekwe kuyo aqhube ngendlela efunwa nguye, ngoba uyazazi into yokuba mna ndikwindawo ephezulu. Le nto idala nabantu ababonwa into yokuba ingangathi lo mntu bawumnguni ulandelwa ngabantu kodwa lo mntu akanasihlalo lo.
lento idale nabantu mhlawumbi abathunywe nguThixo ngoba liba khona nelishwa bawumnguni lokuba uthunywe nguThixo mhlawumbi abaprofeti yayizezona nkokheli ekwakumele kulandelwa zona kodwa kwakhona ixesha elithile apho amaSirayeli abona kwezinye intlanga into yokuba bakhokelwa zikumkani ezithile ngoko sidiniwe into yokuba sikhokelwe ngabantu abathi baxelelwa nguThixo bona zafika izikumkani ke zenza ngendlela yazo ngoku abantu bakaThixo mhlawumbi abantu abafana noHabhakuki kanje bawumnguni ngabantu abahlala emva bamane bemamela into yokuba ingabe uThixo uthini bantwana bahle bakaThixo wahlala lo mfo wajonga bazalwane bam abathanda inkosi kwabe kuye kusonakala apha ehlabathini okanye apha kule ndawo aphantsi kwayo bantwana bahle bakaThixo wabona into yokuba ingangathi abantu abangalungisiyo bantwana bahle bakaThixo ngabo aba ingangathi bamosha kakhulu ngoba banamandla ukogqitha abanye abantu bantwana bahle bakaThixo ngoba kakade umuntu ongendawo bamnguni akahambi ngokwesiko bantwana bahle bakaThixo umuntu ongendawo bamnguni akahambi ngokomyalelo yena yona nto ayifunayo ufuna ukuba phezulu ukogqitha abanye abantu bantwana bahle bakaThixo baza abantu abathi bahamba ngomthetho abantu abahamba ngendlela bathathwe bagilwe babekwe ecaleni ngoba ingangathi bacothisa abantu abaninzi ngoba umthetho unento ethi abantu mabahambe ngomonde bantwana bahle bakaThixo baza abantu abaleqa ukuhlala phezulu bamane begila abantu aphendleleni kugcwale ubuqhophololo kugcwala amaqhinga bawumnguni bada abantu bacinga into yokuba ukuze wenze kakuhle okanye ukuze uhambele phambili kudingeka into yokuba nawe ube yikruku ethile okanye ube sisaphula imithetho esithile isuke lonto kulokumkani uthile ilandele kunyana wakhe olandelayo bantwana bahle bakaThixo ngoba yento le uyincance kuyise ayigqithise ayise kowakunyana bantwana bahle bakaThixo ufike kukho abantu abanganqandwayo ngoba bona bakwizithopho eziphezulu bantwana bahle bakaThixo abantu abaza kuphathela nekrele ngenxa yokuba wena ube nesibindi sokubuza kutheni uyenza kanje lento bantwana bahle bakaThixo ngoku uHabhakuki uxakwe yiloo Habhakuki uthawujonga into yokuba ingangathi Thixo yinkcitha xesha into yokuba uthume mna ngoba ndithi ndawukhala ndithi ugonyamelo ungasindisi ndithi ndawukhala into yokuba kubi kule ndawo ungavakali okanye ube ngangathi awundiva uxakwe yiloo nto uHabhakuki Oh, bamnguni abantu bangendawo abantu bangendawo bawo ngabo ababona kuqala into yokuba ingangathi umnguni uzaba ingxaki bantwana bahle bakaThixo ingangathi lo mfo azange avotelwe lo mntu kutheni ezawulandelwa ngabantu abaninzi ufuna ubhukuqa umbuso bakukhawulezele bakubeke ecaleni ukwenzele omnye umuntu azawufuna ukwenza lento yenzayo abone into yokuba kwenziwa ntoni kumnguni kuba wayecinga into yokuba yena ulilungisa ngoba abantu abangendawo bayazazi apho bangangendawo khona kodwa uze bababone nabantu abazabaphazamisa endleleni besaqala babakhawuleze babalungise ngoku sinengxaki bamnguni nabantu abayaziyo into elungileyo emeli yenziwa kodwa kunzima uya phambili ngoba abantu abangendawo bayabarhawula amalungisa bamnguni bangapha abantu abazame into yokuba bachaze into yokuba kule ndawo endikuyo ubani uyahlupha athe sazama uthetha uve kuthiwa utshiselwe indlu uve uthiwa uphantse wabulawa endaweni ethile abanye bayafa nokufa ngenxa yoba umntu ebecinga ukwenza ubulungisa bamnguni ingangathi lo mfo uphila kweli lethu ixesha lo mfo ingangathi uphila kweli lethu ixesha bamnguni ngoba amaxesha okanye umhlangezolo siyababona abantu bekwindawo eziphezulu kodwa kakho umuntu othethayo sive ngomso kuthi akasabonwa lo muntu kube nzima ke ngoku
kube nzima bawumnguni umuntu aqonde into yokuba hayinza uhlala nayo mna andisoze ndizibulalise njengobani ngoba abantu abaphezulu esinabo ngelixesha okanye ngelaxesha uHabhakuki wayehleli kulo wayebona into yokuba ingangathi uThixo uyabayeka babantu. Ngenxa yoko uyekelelwe umyalelo. Sikhule bawumnguni sicinga into yokuba ukuze uphumelele kudinga into yokuba kubekho umuntu ombulalayo noba umbulala ngokomphefumlo kodwa ukuze uphumelele kufuneke ube khona umyalelo ongawulandeliyo. Khalazela lonto mhlawumbi bawumnguni nathi kumele sikhalaze kuThixo ngoba izinto zimoshakala nje kungenxa yokuba amalungisa awasakwazi ukuthetha ngenxa yokuba bayahawulwa ngabangendawo. Mhlawumbi eyona nto ngoku siwela siyayenza kukhalazela uThixo into yokuba kuthena aba bantu ingangathi uyabayekela nje. Mhlawumbi bawumnguni masiye kuThixo straight ngoku ngoba abantu bayakwenzeka into yokuba badiniwe kodwa eyona ngxaki abakwazi ukuthetha ngoba abantu abangendawo banamandla kakhulu. Kutheni nje Thixo ingangathi awuva? Bawumnguni xa abangendawo behleli kakhulu phezulu kuyamoshakala okanye kuyanakala. Bazalwane bam abathandwa inkosi, mhlawumbi bawumnguni bese kulithuba napha kwalo college, mhlawumbi bese kulithuba abantu bezazi izinto ezingalunganga ezenzekayo pha bengakwazi ukuthetha ngoba abantu bayalahleka, abantu abakwazi ukuthetha, abantu bavala imilomo. Bese kulithuba elide ngoku konakala ngakumbi ngenxa yokuba amalungisa ayavala umlomo. Bakhona bawumnguni ndiqinisekile bakhona abantu abayaziyo ingcambu yalanto eyenzekayo phakwa no college bantwana bahle bakaThixo kodwa kunzima uthetha ngoba bababonile abantu phambi kwabo kusenzeka izinto kuba kuthiwa aba bazenza clever sizawukhawuleza sibakhuphe phandle apha kwesi sikolo. Kunini na Yehova ndizebika ungeva. Kunini Yehova ndizebika. Mhlawumbi kukhona abazali bawumnguni okanye kukhona amalungisa amanethandaza ethandazela umuntu ubhosi wakhe into yokuba hayi lo muntu noko usitsalele ezantsi ngoku kodwa uThixo ingangathi akeva. Kunini na Yehova ndizibika ungeva. Bantwana bahle bakaThixo kuyanakala ngoku kumele sithethe naye uThixo. Mhlawumbi kumele sikhalaze kuye into yokuba ikhona ingxaki apha. Kutheni ungeva nje Thixo? Kuthiwa bawumnguni lo mzalwane njengokuba engumprofeti, phela komprofeti ongasanga amagama ebantwini lo, phela komprofeti othethe noThixo. Kunjalo nje ingangathi bathi abantu abayaziyo i-dialogue le phakathi kwakhe kwakunye noThixo wakhe. Akasanga nto ebantwini ngoba uyaqiniseka into yokuba uncedo luzayo kuThixo. Mhlawumbi ngamanye amathuba kumele sithethe naye uThixo. Bazalwane siyabubona ububi esikubo bantwana bahle bakaThixo, siyabubona. Kunjalo nje siyabubona nobuqhophololo, siyabona nokucinzeleka kwabantu phantsi kwesandla sabantu abaphezulu abangendawo. Mhlawumbi loo nto masiyise kuThixo. Okusesikweni kuphuma kujijekile bantwana bahle bakaThixo. Okusesikweni kuphuma kujikekile ngoba asisayazi bawumnguni into yokuba inyaniso yeyiphi. Bantwana bahle bakaThixo asisazi nokuba yeyiphi inkokheli elungileyo kunenye ngoba sithi sicinga into yokuba lo uzawulunga kunalo kodwa abe lo encinci kulo usuka ngaphambili. Bantwana bahle bakaThixo ngoku abantu bahlale bezindindi kungayaziwa into yokuba inyaniso ikweliphi icala. Mhlawumbi kumele sicele uThixo.
Thixo ngenela ngokwakho ngoku. Thina asisazi ba uMnguni into yokuba masenze njani ngoba abantu besicinga into yokuba sithembe bona ingangathi asiyazi into yokuba kumele sibathembe kweliphi icala. Kodwa Thixo namhlanje sizokucela into yokuba yiva kudala ungeva. Awulide lithuba. Lide elithuba kusonakala. Bantwana bahle bakaThixo mhlambi kumele kutshe ibuilding ezingaphi ba uMnguni ukuze uThixo azongenelela. Mhlambi kumele kufa abantu abangaphi ukuze uThixo angenelele, ukuze amalungisa amameleke. Mhlambi kumele kumoshakale izithathu ezingakanani ngoba umhlanezolo ba uMnguni kuye kubenzima nokuyeqonce ngoba abantu badinwe ngezinkokheli ezingaphenduliyo, kuvalwe u-R63 lo abantu bangakwazi ukugqitha. Mhlawumbi kumele kumoshakale kangakanani na ukuze amalungisa amameleke. Yakhalaza lo mprofeti. Nathi ba uMnguni andithi makuthini kodwa mhlawumbi kumele sisizikhalazo zethu kuThixo ngoYesu Kristu ngoku nakunaphakade. Amen.
ayonto iqala ngoku le le mibuzo okanye esi sikhalo singumbuzo sivela kulo mprofeti. Ewe tata. Ubukhe wathi ke umhlambi i-dialogue phakathi kolomprofeti kunye noThixo. Abanye ke abaprofeti bathethela uThixo. Ewe tata. Uthi uThixo. Kodwa yena uncokola noThixo ngoku ubuza uThixo mhlambi imibuzo enzima kuba makholwa amaninzi Nkosi yam. ukumbuza uThixo. Kukho ke nalanto ithi akabuzwa uThixo. Nkosi yam. Xa ubuza uThixo ukhangeleka njengomntu oqaqadekileyo. Kodwa lo mzalwane ubonakalisa into ethi xa ufuna ukuqonda, xa ufuna ukwazi, ewe tata, uThixo uyayidandalalisa injongo yakhe anayo. ewe Nkosi yam. Siyibona ke loo nto ethi ukuthemba okanye ukufunda uthemba uThixo nangona izinto zingahambi ngendlela Nkosi yam ofuna ngayo okanye onqwenela nobona ngayo. Sivakele umprofeti apha esithi kunini na Thixo ndizibika. Nkosi yam. Ungeva kunini Thixo okanye Yehova ndizibika. Ungeva kunini. Ayonto iqala ngoku lena, ngoba ukhe wathetha ke ngamadoda aseburhulumenteni okanye aselulawulweni. Ewe Nkosi yam. Aqhuba ngendlela athanda ngayo abantu bakaThixo. Sibona amadoda angohlohlesawo, sibona ukubulawa kwabantu ngokungelasini, sibona umhlambi ijustice engekhoyo, sibona ubuqhophololo obukhoyo apha. Nkosi yam. Sibona ukubulawa, ukudlwengulwa kwabantu. Loo nto ibangela ukuthi ingamhlalisi kakuhle uHabakuk. Ewe tata. Amane ke ebheka kuThixo eyokuthi Thixo, hayi mani ngawubuye nganeno. Asuke uThixo enze ingangathi akamva uHabakuk. Aphinde abuye uHabakuk esiya kuThixo eyokhala kuThixo. Umhlambi nenzame zokuthi ubuso bukaThixo busondele okanye buze kuyo. Umhlambi inzame yokuthi azile uyizamile. Ewe Nkosi yam. Imhlambi indlela yokuthi athandaze ngehlobo lithile lokuthi ancokole noThixo, asuke uThixo angeva. Kodwa loo nto ayamenza uHabakuk abe ngumprofeti ongagqibelelanga. Ewe Nkosi yam. Ngoba sinayo lento yokuthi xa izinto zingenzeki ngendlela lena esifuna ngayo, okanye sibe nemibuzo kwi-character okanye kwisimo somntu ngokubuKristu okanye ngalento
azibiza ngayo. Ewe tata. Kutheni lona zingenzeki izinto anqwenela ukuthi azenze? Umhlawumbi ikhona into ayenzileyo emcaphukisayo Nkosi uThixo. yam. Umhlawumbi akagqibelelanga ncam, umhlawumbi uyalungiswa nguThixo, kanti uThixo yena akajonganga ezo zinto. Ewe baba. Ikhona enye into ayijongileyo ngaphaya. Ewe Nkosi yam. Simbona ke uThixo okanye kwivesi ezilandelayo emphendula uHabhakuki. Ewe tata. Kodwa ukumphendula kwakhe uHabhakuki loo nto esithi uThixo uza kuthi eli tshaba licinezela uHabhakuki aliyeke okanye alikhulise ngakumbi Ewe, Nkosi yam. ekubacinezeleni. Imxa kuHabhakuki loo nto Ewe, Nkosi yam. ukubana kutheni uThixo ezokwenzela ihlobo. Kodwa enjalo uHabhakuki akayekanga ukumthemba Nkosi yam. ngoba uThixo uyakwazi ukusiyekela etshabeni, uyakwazi uThixo ukukucudisa, akuthathela abantwana bakho uThixo, akuthathela umsebenzi uThixo, akuthathela imoto zakho uThixo, akuthathele yonke into uThixo. Ubucinga ukuthi thini, nantsi impumelelo yam. Kodwa uThixo uthi umthandaza, kodwa uThixo angayeki ukukonzakalisa. Ewe Nkosi yam. Angayeki uThixo ukuthi akulilise imihla nezolo. Angayeki uThixo ukuyihlabanisela inhliziyo yakho, angayeki uThixo ukuyiqhaqha inhliziyo yakho, kuba efuna ukuthi uthembele ngakumbi kuye uThixo. Nkosi yam. Angayeki uThixo ukukufaka ebumnyameni uThixo, uthi ukhala kuye uThixo ucinga ubana liza kuvela ilanga, asuke uThixo enze ubumnyama ngakumbi. Ungaboni uThixo ukuthi ubheka phambili ubuya umva ebomini bakho, uThixo akucudanisele koneni uThixo. Ingasuba umhlawumbi uyakuzonda, kanti ikhona into afuna uThixo ukuthi ayenze kuwe. Ewe Nkosi yam. Umhlawumbi ngamaxesha ke anjalo okuthi umhlawumbi ekuthembeni kwethu uThixo sigungqiswe zizinto zephakade. Kufuneka ke sikhale kuye uThixo simbuze, kunini Thixo, kunini Thixo ndisibika kuwe ungeva, kunini Thixo ndikhala kuwe ndiquqela endlini yakho. uSaramosi naye wakhala iminyaka noAbraham kuThixo, uThixo engangathi uzivale mba indlebe zakhe zokuva, kanti ufuna bathembele kuye uThixo. Umhlawumbi nathi bantwana bakhe bedinga, akuthi loo nto uThixo akasithandi, kodwa loo nto ithi bana masithembele kuye ngakumbi uThixo. Umhlawumbi uThixo akunika umsebenzi namhlanje, awuthathe ngomso uThixo. Umhlawumbi uThixo akunike umntana, asuke uThixo amthathe ngomso. Umhlawumbi uThixo anakhe bedinga uthi ubuqhele incindi yekhala, asuke uThixo akunike iswekile umzuzwana aphinde ayixuthe uThixo iswekile usangcamla. Wena bakhe bedinga, kanti uThixo ufuna uthembele kuye ngakumbi. Wena bakhe
bakhe bedinga athi uThixo sombuzile asuke uThixo akuphendule ngenye into eza kukudida ngakumbi engqondweni ngoba lo mzalwane nangoku uThixo semphendulile kodwa usuke adideke ngakumbi kodwa ukuthembela kuyo uThixo okanye ukuthembeka kukaHabhakuki ethembele kuThixo akwenzanga ukuthi kubangela ukuthi agungqe ekumthembeni uThixo even though ebona isizwe sakokwabo sichabalala even though uHabhakuki ebona abazali bakhe bedinga bedlwengulwa ngabantu even though ebona imali irhwaphilizwa ngamadoda akwaziyo ukutya imali bedinga bengenziwa nto sisizwe kodwa wasuka uThixo okanye uHabhakuki wathembela kuThixo bedinga nathi ke umhlambi izinto zingahambi ngendlela icorruption inyuka ingena ngefestini bedinga icorruption into esiphila nayo bedinga into eqhelekileyo kodwa bedinga ukuze ufumane into ethile kufuneka wenze into ethile seyinto esisiqhelo leyo kodwa ngelo xesha kufuneka uthembele ngakumbi kuThixo umhlambi ngexesha lokuthi udawuthe nokubana uThixo wayekudalele ntoni umhlambi udawuthe nenjongo lena uThixo wayekuzisele yona emhlabeni ngoba zenzeka izinto ezimbi phambi kwakho uThixo uphuma kulena uphinde ugagane nenye thini kongangathi uyaphumla kulena bedinga ucinga bana thini undiwezile uThixo kulena usuke uhlangane nenye ezayokulalisa ngophotho uwe phayana bedinga kungabi khona themba lokuthi uzaba khona umuntu oza kuphakamisa afike omnye uwile unjalo akunyathele ngerifu entanyeni bedinga afike omnye akukhabe uwile kodwa xa uwile unjalo ulele ugcuma into emhlawumbi ethethwa nguHabhakuki okanye esiyiboniswa nguHabhakuki ukuthembela kwiprocess ongayaziyo ukuthi uThixo ukubekele ntoni ngoba uthi uThixo aba bantu banibambileyo aba bantu banamahasha amakhulu aba bantu bathembile ukuthi bangabengenile emfazweni bayanqoba ndizosuke ndibanika uburhalarhume ngakumbi ndomeleza amahashi yabo bedinga angakhathali okanye abonakala uThixo ingangathi akakhathali ngawe into ayikhathalele luthaba olu lujongene nalo alomeleze kanti uThixo unika ithaba intambo yende luhleke bedinga kanti luyazirhintyela yena bedinga lulo oluzathatha luzibeke phansi bedinga ngoba uThixo unendlela yakhe yokusebenza into esizazama okanye endizama ukuyithetha yilena ngoba awuyiboni indlela kaThixo kodwa yithembe iprocess kaThixo bedinga noba umhlambi awuyiqondi nokuyiqonda phofu ukuyiqonda umhlambi ayikokwethu thina phofu umhlambi ukuyazi ayikokwethu kodwa kukuyithemba loo nto singayaziyo sisuke sihambe even though amanxeba esithi masihlale phansi even though ameva esithi akuhambeki ngoku even though amaqhwa esibetha ngaphambili nasemva even though inqanawe ifuna ukuqhekeka impahla sizikhuphele ngaphandle bedinga kodwa sisuke siqinele kwizinto ezingaphambili bedinga ngoba ukholo mosi bedinga luqala luqikidwe lona bedinga kwenzela ukuthi lizozala isiqhelo
iziqhamo Nkosi yami. bedinga lizozala ukuthembela kuThixo. Ithemba lethu ke liqinile linjenge-akile yobomi. Bedinga into endizama ukuyithemba, masithembele iprocess kaThixo, even though ingacaci ukuthi iprocess kaThixo iyaphi na. Bedinga isingisephi, even though silala ngenyembezi. Bedinga andizazi inyembezi ozazilelayo. Bedinga andiwazi amanxeba omhlambi onawo, kodwa ndifuna ukuthi namhlanje thembela iprocess kaThixo. Nkosi yami. Asisikelele ke uThixo, asigcine, asithamsanqelise ngokuthi besephakadini. Amen. Bawo apha xa ndijongile bawo ingangathi lo mfo uzama uthethelela amalungisa ngoba mhlawumbi asekhona malungisa ke
abantu abakwazi ukuthetha bawo badla ngokuthi ngalamadoda nomqolo. Hayi la madoda kodwa amaweqi umuntu ujika athi. Kodwa ingangathi ingxaki yalomfo kukuba iyophuka imiqolo yalamadoda. Ngoba aba bantu bazama ukuma against bona. Banamandla ade ancediswe nangamaphakathi awo. Ngoku kudala mhlambi ewabona esophuka imiqolo lamadoda. uThixo engawancedi. Ngoku loyiko lokuba kuzawude kuphele namadoda anomqolo, kushiyeke amadoda angenamiqolo bodwa. Ukuba ke bawo kunophela amadoda nomqolo, ze sazi sizwe noba sesiphi into yoba masichithe sityiwe, ngoba xa kushiyeke abantu abangenamqolo bodwa ngumbhodamo lowo. Kunjalo nje kuzawuphinde kujikelwane kwalapha phakathi. Zininzi izinto ezizotsha, zininzi izinto eziza kubulaleka, zininzi imali ezizawulahleka, kukhonjwe omnye abe eyenzelwe iyelenqe ngomnye, ngoba kushiyeke amadoda angenamqolo kuphela. Yiloo nto lo mzalwane ethandazela into yokuba oba aba bashiyekileyo Thixo khawuzame ubakhusela, ngoba ukuba kunokulahleka bona kungalahleka into eninzi. Kunjalo nje kungabulaleka abantu abaninzi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ngeba mhlambi bangunguni sizozama nathi ukucenga amalungisa ashiyekileyo, into yokuba zalwane khandinyamezele kancikane, mhlambi uThixo uzawude aphendule. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu abangamawequ-wequ, abantu abajikela abantu bazawujikelana bodwa, ngoba bangunguni bayancedisana abantu ukunyuka ileri besiya phezulu, kodwa kuzawufika ixesha apho kuzawushiyeka bona bodwa. Kufumaniseka into yokuba ngoku kushiyeke isport esiyi-1 phezulu, ngubani uzawungena phi? Bajikelane ngoba bebenyuka ngabanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko namhlanje sizokuthi khanizame bazalwane uqina umqolo okokugqibela, ngoba uThixo uyayilungisa indlela yenu. Bantwana bahle bakaThixo, ukhe wathi bamnguni masiyithembe iprocess kaThixo, ngoba kakade uzawukwenza abantu abalutshaba balwe. Kunjalo nje bancedisane apha emlweni wabo. Bantwana bahle bakaThixo, kanti lo mlo lowo kukuzirhintyela ngentambende. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokucenga amalungisa, uThixo uza kunimamela. Bawo ugonyamelo bawo ungalisindisi khwaza bawo lukhona nalapha eMzantsi Afrika. lukhona bawo. Ugonyamelo Nkosi yam. lukhona nalapha eMzantsi Afrika, ngoba sibona abantu abangenatyala, bantwana bahle bedinga beyokulala ejele. Sibona abanetyala bephuma phandle, bantwana bahle bedinga. Sibona ababulali nabadlwenguli bephuma, bantwana bahle. Umhlambi lugonyamelo olo esikulo. Sibona bantwana bahle bedinga amhlambi, bantwana bahle bedinga abantu abanezinto benyuka ngaku kumbi. Bantwana bedinga abo bangenazo izinto benyathelelwa, bantwana bedinga ezantsi amagama abo. Bantwana bedinga sibona abantu bantwana bedinga abangenanto, bantwana bedinga ilizwi labo lingavakali. Umhlambi lugonyamelo olo esinalo. Sibona amadoda namhlanje bantwana bedinga ugonyamelo lawo, bantwana bedinga belibonakalisa kubantu ababhinqileyo nasebantwaneni.
Nkosi yami. Sibona ugonyamelo konemali kongenamali. Nkosi yami. Sibona ugonyamelo konento nongenanto. Bedinga loo nto ibonakalisa ukuthi bedinga lukhona ugonyamelo olukhoyo apha eMzantsi Afrika. Umhlawumbi olo gonyamelo lifuna indoda enesibindi ezokwazi ukuthi bedinga ingakwazi ukuthi uThixo bedinga kodwa ingqale ngqo kuThixo ngoku bedinga umhlawumbi ibembi kuThixo bedinga umhlawumbi bedinga izivubeko ziqale ezisuka kuThixo ziye kuyoqala kwenzela ukuthi kusinde abantu abaninzi. Kakade inkokheliyo into yaloo nto. Umhlawumbi bafundisi zinkokheli zakalizwi kufuneka kuqala bedinga niqale nibe mbi kuThixo bedinga kwenzela uThixo ancede abantu bakhe bedinga. Umhlawumbi kufuneka bedinga isidima sobudoda benu bedinga ngoba kuthiwa indoda ayikhali kodwa lena ithi ndikhala kuwe Thixo. Enyama isidima sobudoda yabheka kuThixo. Umhlawumbi nathi isidima zethu zetyalike zethu sizibeke ecaleni kwenzele sizibike kuThixo. Umhlawumbi excuse me phambi koThixo. Umhlawumbi bedinga asisakwazi nokuguqa phantsi bedinga ngoba isuti zethu bedinga zinhle kakhulu okanye zi-expensive kakhulu asikwazi nokuguqa phambi koThixo siguqela abantu. Bawo mhlawumbi abantu abasemagunyeni bawo makungathethwa mhlawumbi eyona nto endifuna ukuyithetha bawo kukuba makungathethwa kanje noThixo ibe inguwo umntu osegunyeni. Makangacengwa kanje uThixo, makangabi ngathi uThixo akavakali ibe inguwe umntu osegunyeni. Makungabi ngathi uThixo akayiva indlala yomntwana wakhe ube wena usegunyeni lokukhupha izinto unike abantu abalambileyo. Makungabi ngathi uThixo akayiva ulwamvila lokulahlekelwa kwabantu imisebenzi ube wena usegunyeni inguwe obangela abantu balahlekelwe yimisebenzi yabo. Ilumkele into yokuba ube ngusisizathu sokuba abantu babalekele kuThixo ngoba wena awukwazeki ukuthetha nawe. Bantwana bahle bakaThixo, umuntu othetha nawe uyamgonyamela nje umbonisa into yokuba andenziwa njalo mna. Bantwana bahle bakaThixo ngoba andicingi into yokuba uyafuna uThixo angenelele ezokuthethelela umntu wakhe. Bantwana bahle bakaThixo ngoko ithi loo nto wena mntu osegunyeni bawumnguni ilumkele imithandazo yabantu abangenamandla kunawe. Ingafaki wena uthi Thixo ndicela into yokuba uvula amehlo ubani ngenxa yokuba wena uphezulu kakhulu kunabantu de abantu awababonela ntweni. Bantwana bahle bakaThixo le mithandazo inje ibakho ngenxa yokuba bawumnguni kukho abantu abavala indlela zabantu kwindawo ababekwe kuzo. Kunjalo nje ezo ndawo bezibolekwe
Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Bawo, masinikele bawo. Bawo, siyacela ke kumuntu ongeka subscribe acofe usubscribe. Uba uyayithanda ke inkqubo yethu ngamcofa la qhosha lokuthi uyilike. Ungayishare ke ku platforms zonke umhlambi okuzo. Ungacofa ke la qhosha le notification bell ukwenzela ukuthi ikukhumbuze ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka apha ku YouTube. Kwindawo ke esihamba kuzo kwindawo esihlangane kuzo mhlambi ngapha eMxhalanga entabeni ungachaza ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku YouTube rhoqo ngensimbi 5 apha ngecawe ibhexesha ke ngilomzalwane wakabonani ngamanyama ke amathuba uyawumane umbhaqa ehamba nami. Ewe ke bawo. Bawo ndinombuzo nje bawo, ndinombuzo bawo. Kwaba bantu bebegrade apha kwano college. Aba bebetazithatha izatifiketi zabo bawo. Kwaye kwacha ke. Ingaba ke ngoku umuntu xa isiza ezofuna umsebenzi athi une qualification ethile. Sizaba nengqiniseko kanjani into yokuba unayo? Abadijile da. Kaloku antsho kaloku uphembe ngayo kwa no college baba. Uyawusiphathela ithuli baba. Aza nothuli baba. Uyawuza nothuli. Ingathi baba begrade i-law students mosikile kuba yo ingathi bekusando grade. So hayi ke ngithini lawyer engena certificate. Engena siphathela ithuli baba. Bawo ngebazama ukuthi ke bazalwane nangona sihleka nje kuyahleka noba kuyafika bazalwane ngebazama ukuthi ke imithandazo yethu ke kweza students zabano college iziphatha amandla ke zawuthandazelwa ke ziziphatha amandla kodwa ke imithandazo yethu bazalwane ilapha kuni bawo singayihleka nyani the admin ofuneka uyenzile ka ufuneka ukhangele i-certificate sakhe silahlekileyo yo bawo iyastressa kakhulu umuntu ebezixelela ukubana abanye mhlawumbe sebefumene no in service training bezame ukuproduce ukuthi hayi nyani into yami inje nelo hlobo kufuneka ahambe ngapha nangapha ngithatha into affidavit azazinto kodwa ke sizabona sinani ke emithandazweni bazalwane uThixo uza kulibona. Ewe tata masamkele ufefe ke ba ufefele Nkosi yethu uYesu Kristu uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya ingcwele bungahlala futhi sonke ithi buye inkosi bokunamona phakade. Amen.
Amen, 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 uba boyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu esiyenzele yena lecawa ukuba ke ubukunye noba ukhiva phaa kwitho eKapa lecawa besiyenzele wena into ukuba ke ubungumntu becinze uthatha icertificate sasike satsha ukuba i-assignment yakho iye yatsha phaa kwanocollege lecawa besiyenzele wena nemithandazo yethu ingakumbi kwicala lakho. Masibulele kumntu wonke uye wasibukela kwade kwaleli thuba kwiindawo zonke niye nasibukela nikuzo, kumntu wonke oye wasimamela kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Sithi enkosi bazalwane, masiphinde sidibane kwicawa ezayo. Igama lam benguSihle Bonani, ndihamba nalo mzalwane uAnele wakwaMnguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Uthuli. Amen. Yo, Papa yun, Papa Take three. yun, Papa yun.